Makatawa jud ko tong una eh. Habang maglaba ko, habang maglaba ko tong una, naglabawan ko pero nagkuha pa ko kuan. Story sa ta. Kay mingaw. Katawa jud ko tong una ba. Kanang manglimpyo ko. Napuyo mo sa akong suon sa una. Single mom ko. Tapos, manlaba ko, ya daghan kay labonon. Ya labon na kung ako ra isa maglaba. Daghan kay ko gunahon-naon. Wala ko nga. Lord, ay tagay ko chance nga kanang maka ano nako kanang na ako'y sariling income kanang di na ko masakit tag sulti syempre di man gyud mo makalikayan nga na mo'y away na mo'y mga mabitaw na ano ba nya mapasakitan kag sulti nga na nya tapos ihilak na lang nimo ihilak nimo sa tago sulod ka kwarto dito ka mohilak nya kung okay na imong gibati mugawas ka kung wala kay dain masultihan adto kag simbahan dito nimo ipagawas tanan sa imong gibati mga kasakit or mga imong pangarap para sa imong anak. Tapos siya ko gunahon na ang Ginoo na plano para sa imuha bisag dugay pa na ihatag niya pero ingabot gihapon. Mingabot jud ang time na gitagaan kog chance sa Ginoo. And then one day nakaila na ako ning isa. Siguro siya ang kuan sa Ginoo para sa ako para diha ko magsugod na maka sariling income. Bisag sakit man maglayo mi sa kong anak, siyempre ikaw inahan single mom ka buhaton nimo tanan para sa imong anak, para sa iyang future. Bisag unsa pa na kamingaw, buhaton nimo tanan. Pag abot na ko diri tong una, sus makabuang, daghan kay kag maagian. Pero laban lang gyapon, way adlaw, way bulan, di ko maghilak. Hantod ato nakatrabaho ko. Moto, nakaanak ko. Basta ang Ginoo din magplano para sa imong kinabuhi. Okay, Jude. Nakay pangayoon niya. Di man ihatag niya dayon pero sa tamang panahon. Manay giingon. Ay, napasalamat ko. Karon akong ginahuna na kung single mom ka, akong ginahuna na unta kita tanang tao na medyo kamatayon no. Kung mawala man ko, tanan akong pangarap para sa akong anak, para sa future, unta matupad para kung mawala man ko, dili siya maglisod. Dili niya maagian ang unsay nagian namo, unsay nagian nako. Diba? Muna. Dili man po ko nga ako nga tao nga di mo po ko ingon nga magsalig aning isa kay bawa sa panahon, di ba? Buy-buyon ka pa lang. Agi na ba tag buy-buy. Bitaw. Basta single mom ka, padulong ko sa imong trabaho ang imong nuna para lang tanan sa imong anak. Sa imong pamilya, syempre po, na makatabang po ka ginagmay silang kalisod. Na. Wala na akong kuan. Lisod do. Agi pa kag kalisod bago ka makaagi og kanang medyo hayahay sa kinabo agian pa na imo. Pila ka luha mo aga sa imong mata bago maabot sa
bago mo abot na ang imuhang mga imong gipangayo sa Ginoo, basta di lang ka mo bitaw sa iya. Kuya kay musulti no. Bitaw sulti ra na bis lang na sa ako ang experience.